かりとした感触が。気分転換とは言いましたが、どのようなところに行けばいいのでしょう。まずは城内で一番にぎやかなところに行こう。 Okay guys, kembali lagi di gameplay Genshin Impact. Ini kenapa gue rekaman? Karena gue kepencet visionnya. Sialan. Keren gue tuh, gue kan ke Sakura itu nih. Sakura Secret State. Keren gue mau ngapain ya kan di Sakura Secret itu ya. Gue nanya aja si pembantunya itu Air. What the fuck? The fuck? Ya, jadi misi ya. Udah lah, kita misinya ini adalah kita nganterin Air jalan-jalan karena Air kan lagi gunda. Bukan Airnya sih, menurut gue sih bukan Airnya. Tapi yang gunda itu si robotnya, si bonekanya itu. Dengan aneh, yaudah kita akan enter ini. E-nya udah keluar guys, anggap aja E-nya sudah keluar dari Akasto, Shogun, Shogun udah keluar. Oke, sekarang kita akan dari ajak jalan-jalan Shogun ya guys. Oke, okay, let's go baby, kita akan ajak jalan-jalan kota Inazuma. Ini mau dia tumben nih dia, mau jalan-jalan keluar. Si Shogun nih, Shogun introvert ya, Shogun sayang banget, Shogun introvert. Kita let's go saja ke misionnya guys. Senai sih gue pengen lanjutin Zhongling part 2 ya, untuk bukain ya, buka dugen dungeon baru. Oke guys, ini jalan-jalan ya. Soalnya gue gak dilakukan misinya, gue gak bisa lanjutin explore ya, susah. Koko ga ima no ichiba desu ka? Kyoku ni atta mono to wa introvert, introvert. Udah keluar rumah. Machi no mise mo shoubai o shite. Tapi suaranya lebih lembut ya daripada si Baal ya. どうして将軍様がここに？将軍様は病気じゃ。どうして急に？どうやらここの人たちを驚かせてしまったようです。将軍様が急に現れたら驚くのも無理はないな。町の見回りは天領奉行の仕事となります。将軍が処理すべき情報や下すべき指示はとても多いため、自ら出向く時間がないのです。それに将軍は休息がいりませんので、暇つぶしや気分転換をする必要もありません。なあ、どうする？一旦ここを離れて、騒ぎが収まった頃にこっそり戻ってくるか？どうしてですか？私は何も面倒を起こしに来たわけではありません。気にする必要はありませんよ。心配してるのはここにいる一般の人たちの方なんだけど。まあいいか。そういうのもお前らしいもんな。今も民たちは。オッケー、来たか。にモラを使っているんですよね。いやだ。じゃあ、じゃあ、行きましょう。じゃあ、じゃあ、これは今も昔と同じだ。キラキラしてて魅了されるよ。Gila, jalan bersama Shogun dilatin semua orang, coy. Slow, slow. Kita kayak kita bayarin Shogun. Dalam plan. Oh iya. Mantap juga Shogun ya. Mantap kali, coy. Kenapa gue enggak? Kenapa gue kagak ini ya? Kenapa kagak gue gacha ya? The fuck? Nyesel gue tiba-tiba kalo udah jalannya Shogun. The fuck? Gue cuma Shogun, cuma doang. Oke, okay, next. Kita gacha Shogun guys. Gak tau kapan. Ganti aja lama. Oke. Okay. Seksi kali. Yo, Shogun. Yo. Mantap jiwa, let's go. Panik. Ya, Rek. The fuck, udah ganti. Shogun sama, kore wa shitsurei itashimashita. Iie, sou kashikomarazu. Honjitsu wa kibun tenkan ni kimashita node, sukoshi miru dake desu. Anata no utteiru mono wo. Adem ya, let's Shogun ya, adem banget. Dengan suaranya itu masalahnya. Bukan, aku kore utteiru no wa tabemono desu. Lembut banget suaranya.
ああ、ソグン。その中に牛乳が混じってるなんて、なんか変だな。あなたの感じ取った変は、僕がわざとつけた特色なんです。城には悠久の歴史を持つ老舗がたくさんあって、僕が何を売ろうとそれらにはかないません。ですので僕は目新しい組み合わせを作り、お客さんに新鮮な体験をしてもらおうと決めたんです。例えば僕が最近開発した団子牛乳。団子を練りつぶして牛乳によく溶け込ませたものです。味もさることながら全く新しい奇妙な食感も楽しめますよ。団子に牛乳？聞いたことがありませんね。どうしてこのようなものを考えたのですか？申し訳ございません、将軍様。決して永遠に意見があるわけではありません。かしこまらないでと言ったはずです。そんなに恐れおののく必要はないんですよ。私の追い求める永遠が団子と牛乳によって揺るがされるものではないでしょう。あれ、なんだか噂に聞いた将軍様と少し違うような。実は僕も思いついたのは偶然でした。ある日、友達がお客さんのおもてなしをする際、団子を作りすぎてしまったらしく、食べきれないからと僕にくれたんです。しかし僕にとってもその量は多く、でちょうどその時僕の店でも牛乳が売れ残っていることに気づきました。そして団子も牛乳も日持ちしない状況だったのです。そこで試しに2つのものを混ぜてみたところ、ちょうどいい塩梅で混ぜることで意外にも美味しいことが分かりまして。偶然からなるもの面白いですね。私にも一杯いただけますか？将軍様にご興味を持っていただけるなんて。はい、もちろんです。あなた方も一杯どうぞ。甘くて美味しいです。それともっちりとした食感も不思議な飲み心地ですね。そうだな、飲み物は飲んでるのになんか食べてる感じだ。お粥みたいな。全く同じとは言えませんが、どうであれ好みの味です。ありがとうございます。こんなに美味しい団子牛乳、さぞ売れ行きもいいのでしょう。いえ、その実は売り上げは全然。え、よくないんですか？どうして？その実際に飲んでくれた人の評価は結構いいんですが、ほとんどの人がこの組み合わせをおかしいと思っているようで、口にすらしてくれないのです。あ、別に将軍様の感覚がおかしいということではないです。お気を悪くしないでください。そうでしたか。それなら簡単です。シャブ業の人に何百杯か購入してもらい、一人一人に配ってもらえばいいでしょう。いえいえいえ、将軍様、それはいくらなんでもやりすぎかと。やりすぎですか？皆さんにも試してもらいたいと思っただけですが。団子牛乳を飲んだことがないというのは非常にもったいないことかと。それは至極当然なことです。人間は皆甘いものが好きだと聞きました。私が甘味を食べることもおかしなことではないでしょう。巫女もそう言っていました。はあ、やはり甘味は気分を良くしてくれますね。一人で考え込んでいた時よりだいぶ気分が良くなりました。そういえば以前巫女が言っていたのですが、八重堂を立ち上げて娯楽小説を売っているとかなんとか。それでいつも私に自慢していたのですが、私にはそれがどんなものなのかすらわかりません。ちょうどいい機会ですので、私をそこへ連れて行ってくれませんか？いいぞ、いろんなものを見てみよう。いやいや、kita lagi jalan-jalan lagi sama dengan Sofia. Hilang. Kecewa. Cewa gue kok. Ya, aku udah sampai. Arigatou gozaimasu.
Punten punten permisi bahasa Jepang ya. Sumimasen. Maaf. Betulnya bahasa Inggris apa lo, guys? Sorry, bla bla bla. Sumimasen. Shogun sama jiki-jiki ni Yaedo ni irasshyaru nante. Nanika 重大な伝達事項でも？いえ、そんなにかしこまらず、ただ見に来ただけです。申し訳ございません。何のことかさっぱり。管理方面のことでしょうか？それとも出版規範、もしくは消防問題など？将軍はただ単に本が読みたいだけなんだ。将軍様が娯楽小説を？ええ、何かおすすめの本はありますか？八重堂の小説は主に一般向けで、内容も奇烈なものが多く、将軍様の趣味に合うかどうか。あくまでも試みですので、同じものばかりでは意味がありません。安心してください。文字で書かれた物語である限り理解できないということはありませんよ。それはそうですが。大丈夫だ。理解できなくてもオイラたちが将軍に説明してやるぞ。わかりました。では最近の話題作が置かれているあちらの本棚までどうぞ。中にはこの小説はすごいの受賞作品もあります。つい最近その作品をまとめて売り始めたんですよ。まあそこまで深く考えず楽しんでいってください。わかりました。では行きましょう。どういうことでしょう。私が甘く見ていたのでしょうか。本に書かれた文字や単語はわかるのに、つなげて読むと意味が理解できません。例えばこの転生ヒルチャール、夕暮れの実を食べ続けたら最強になった剣について。名前が長いですね。ヒルチャールは本当に夕暮れの実を食べて強くなれるのでしょうか。少なくともお肉を食べる必要があるはず。これはこの本の設定だぞ。設定とは？設定は何に使われるのですか。事実を書いた物語に信憑性はあるのでしょうか。それにヒルチャールは物語を書く能力がないはず。作者がヒルチャールの生活を記録しているのでしょうか。なんで黒田があんなことを前もって言ったのか分かったような気がする。あ、こうしよう。オイラたち二人が分かりやすい小説を選んでお前に聞かせてやるよ。分かりました。私はいろいろな本を読んできたつもりでしたが、このような物語を読むと何に注目すればいいのかすら分からなくなってしまいますね。ですが期待はしています。巫女らしさが伝わってくる、きっと面白いものだと思いますから。じゃあオイラたちに任せろ。ちょっと待っててくれよな。結構難しいと思うけど。Pilih sebuah novel ringan yang cocok. Baca cerita seni bela diri diri taromat seni baca cerita batu orang lain kalasi. Ya ini tiga tiganya cowo gimana cowo? Ya gitu tiga rumah.Oke、okay. そんなのちょっと見ただけだけど、やまがディアムかかばげやね。Oke dua sama aja sih semuanya. Oke、okay, kita skip aja guys. Nah, kita cepetin aja. Tiga kan suruh pilih tiga buku. そんなにすごいんなら部の道で楽々1位にな。それもそうだな。願いを。Nah, yang terakhir adalah sebuah reinkarnasi. Oh, ini juga Shogun maha kuasa anehOke, oke, oke. こんな
この物語はエイに聞かせない方がいいと思うぞ。もし誰かがやらないオイラがやらない。オッケー、kita kan gak kasih ya reinkarnasinya. Mana sih si A? Oh, si ini. Hey, A! I have something. Cinta percintaan aja. Coba percintaan, mau gak? Toshite shichini to shujinkou to no kousai ni kodawaru no deshou. Jigou zo. Kore wa bingung dah cerita yang harem, fuck lah. Harem cocok the fuck. これが苦しさと矛盾の原因になっていたのですね。それでしたらもう一つ設定を加えてみるのはどうでしょう。主人公が全ての方の感情に応えられるようになれば全て解決ですね。それじゃあ恋愛物語の見どころがなくなっちゃうぞ。恋愛、レビゴン愛やばいぞ。設定とは奥深いものなんです。プラプラプラさんチンタ、エイは八重堂の娯楽小説に対して何か感想はあるか。オイラたちの選んだ物語はどうだった。好みに合うものだったか。具体的な内容よりも物語から感じ取れたのは時間が稲妻に残した痕跡です。私が一心浄土に長く居座ると決めた頃はまだ八重堂というものはありませんでした。ましてやこのような物語の存在も。将軍は私の意志に従い永遠の国を作ろうと最善を尽くしました。この国に変化が起きるはずがないのです。ですが今食べ物も物語もすでにだいぶ違ったものになっています。その考えには同意できません。もし私たちがまだ一心浄土にいればきっとそう答えていたでしょう。しかし事実が目の前にある今、その現状に異を唱えるわけにはいきません。お前に新しい考えを持ってもらおうって考えたからこそ外に誘ったんだ。記憶とは違うものみたいだけど、みんな今の生活を楽しんでる。これはきっと間違いじゃないはずだろ。ええ、その通りですね。私は変化の一切に慎重な態度でいましたが、永遠を追い求めたいと思ったのは決して人類の進歩を止めようとしたからではありません。あなたたちの誘いを受けて本当に良かったです。こうして外に出られてたくさんの収穫を得られました。あ、それはあなたがこういうことに慣れているからですよ。私にとって今回の旅は相当価値のあるものでした。たくさんのことを拝見し、たくさんのことを考えられました。いくら褒めたたえても、いくら振り返っても足りないほどです。そうだな、エイが楽しめたのなら記念となるものを残した方がいいもんな。撮影？一体どうしてそう、私が聞いたことのない言葉ばかりが現れるのでしょう。大丈夫だ、オイラたちについてきてくれ。 Okay guys, kita akan foto dengan Sogun guys. Let's go baby. Okay, Sogun benar-benar orang dulu yang tidak mengikuti perkembangan zaman. Kayaknya ikutilah perkembangan zaman, jangan ketinggalan. Pokoknya let's go. Mana pemandangan yang bagus guys. In here. その今から何をするのですか。お前のために写真を残すんだ。具体的な操作はオイラたちに任せろ。
Nggak tahu kalau lagi di dunia monster apa dunia Mihoyo ini dapat foto. Wih, berperangnya masih masih banyak ya perangnya. Pose を取るとはどういうことでしょう。フォトアドレスブラシ。つまりあなたたちに向かって見栄えのある格好を取ればいいのですね。いやいやいや。よく考えるとなんだか恥ずかしいですね。いや、benar。どうすればいいのでしょうか。何か私に案をください。見栄えするものがいいですが。sesuatu yang anggun dan berkelas。避けていただけると。こうでしょうか。じゃあ、これ違う。じゃあ、パスライン。わかりました。ここはあなたが決めてください。ああ、リラックスさんだ。気楽なら、こうでしょうか。ああ、これ。はい。ではお願いします。Okay. スカポスやんびやさ。決めて、A を記録しようぜ。はい、jadi fotografer kita ada guys. Anjay. The fuck?The fuck? Gimana sih? What the minute? Kita gak bisa cowok. Aduh, aduh. Mana sih? Gini ya. Kita lagi guys. Oke. Wait, wait, wait. Hey, wait, wait, hey.Fuck, fuck my graphic card, fuck my graphic card, bisa kelihatan cowok. Boop, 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 boop. Kalau jauh ya, dekat aja, kita zoom in. Dekatkan, jauhkan. Keren cowok, mana gak sebenernya. Boop, boop. Tadi nih, karakternya ngarang. Fuck. Boing dikit.Bawain dikit, kanan, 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 dekatkan. Dekatkan, anjay. Here we go. Simpan, let's go. Udah gitu, sebenernya gitu sih, udah cukup. Gapapa. Fuck, oh gini caranya. Fuck, the fuck, tidak bisa. Keren sih, gini. Begini juga, tapi jelek pemandangan sampingnya.Sembunyikan UI maksudnya. Oh iya ini. Fuck. What the fuck? I need go upstairs. No. Too low. Wait. Too low. Wait. Let's go. Simpan lagi guys.Fotonya, ngeliat gak fotonya bagus, anjir gila. Subarashi. Salinan tuh buku mata ya. Sakihodo made karada ga kuwabatte ite amari yoku torete inai to omotte imashita ga ima mite miru to想像よりもだいぶ自然な感じで撮れているように思えてきました。全く同じ姿勢で、そして背後の風景も。それがこいつのすごいところなんだ。少々お待ちを。まだ原理を理解することができていません。もう少し説明を。つまりこの中にいるのは私ではない。私ではないのなら、どうして私と全く同じ姿なのでしょう。そしてもし私であるなら、今の私とは一体何なのでしょうか。これはオイラの回答能力を超える質問だ。お前にバトンタッチ。そうだ、お前は将軍を自分のことだと思ってるのか。もちろんです。今まで稲妻の管理を他の人に任せようと思ったことはありません。じゃあ今のお前は何なんだ。それを言うなら
私は私です。疑いの余地もないことでしょ。私の存在なんだか分かってきたような気がします。私は私であり、一人しかいませんが、無数の形で存在することができるのですね。どのような形で存在するのかはあまり重要なことではないようです。例えば将軍は私の存在する形の一種であり、彼女が私であるかどうかという問題は決して彼女の体にある部品によって決まることではありません。そういうことなら、この写真もお前の存在する形の一種だな。ええ、永遠を追い求める私でさえも存在の形が変わり続けていたのですね。そうであれば、一体どうして稲妻に、そして稲妻で生きる一人一人の方に、今回あなたたちとの旅で見たものは全て私の認識外にあるものでした。はあ、お恥ずかしい一面を見られてしまいましたね。あなたたちにはわからないと思いますが、これらは私の認識に大きな衝撃を与えたのですよ。もし今回見聞きしたもので定義するのなら、今の稲妻は私の印象とは大きくかけ離れたものになっています。ですが、決してそのような理由で今の稲妻が稲妻ではないと否定してはなりません。メガリレー、千住百目心臓、これらはすべて永遠に追い求めるために生まれたもの。私はすべてをきつく縛り付けすぎていたのでしょうか。どうやら分かったみたいだな。今回のオイラのガイド、すごく価値のあるものになったみたいだ。カマジ様、カマジ様。お、なんか人が騒がしいな。一平みたいだ。どうしたんだろう。天領奉行の人ですか。そうみたいだ。何があったか聞きに行ってみよう。Oke, let's go. Kita akan lanjut lagi di suaranya. Ternyata apa yang terjadi dengan dalam Inazuma tersebut. Kita lihat, guys. Atau ada keributan apa? Di suara suaranya terjadi. Oke, let's go. Ada apakah? Kenapa dengan topeng-topeng ini, guys? Kita tidak tahu, guys. Halo. Ipe, nanika atta no ka? Ah, anata tachi deshita ka? Boku wa... Kenapa ada Shogun selalu kaget? Kujo Kamaji Boccha ni ai ni irashita no deshou ka?申し訳ございません。カマジ様はまだお帰りになっていません。もしよければ、私めが代わりにことづかりましょうか。そうかしこまらず。ここへ来たのは、用件があったからではなく、あなたの慌てた声が聞こえたからです。はい。実は、カマジ様が交渉に行ったきり帰ってこず、何かあったのではないかと心配しているんです。カマジ様は普段、外でブラブラしたまま帰ってこないことがしばしばありますので、多分どこかで迷っているのかもしれません。ですが、なぜか今日に限ってすごく不安に感じるんです。九条かまじ、聞いた感じでは九条家の子息のようですね。はい、申し訳ございません。当主は病を抱え、若旦那は長年不在。現在九条家は九条かまじが九条家の名代となっております。天領奉行が混乱に陥っていることは私も噂に聞きました。そのことが九条かまじと関係があるのですか。申し訳ございません、将軍様。それも九条家の失態です。九条家の名誉が大きく傷つき、勢力が衰退し、将軍様は天領奉行の今後の取り決めを将軍様も決めていませんでしたので、ですので鎌地様は高塚家にこの状況を仕切ってもらおうと交渉に行ったのです。だったら奉行所で交渉してるはずだ。どうしてこんなところで探してるんだ。ああ、いえ、
今回の会合場所は特別なところでして、僕も戸惑っていたところなんです。それに重鎮同士の会合となると、僕も詳細が聞きづらくて、場所は鳴神大社近くにある山の上で、そこに高塚崎が所有する特別な拠点があるそうです。高塚さ、聞き覚えのある名です。長きにわたり九条家の補佐を務めていたはずですが。はい、そうなんです。だからこそ鎌地様は交渉に行きました。しかし、いくら話す内容があるにしても時間がかかりすぎています。城内をくまなく探したんですが、まだ帰ってきてないとなると。そうですね、僕もその可能性を考えました。ですが、僕の身分では高塚崎に入ることはできません。いえ、僕の考えすぎの可能性もあります。もし交渉の邪魔になってしまったら、それこそどう許しを請えば。僕は鎌地様の付き人ですが、幼い頃から一緒に成長してきた仲でもあるんです。僕はただ彼に何か起きたのではないかと心配で。僕はあの方のように賢くはないので、手助けはほとんどできません。しかし、自分の失態で鎌地様を危険にさらしたくはないんです。将軍様はいかがお考えで。直接出向いてみましょう。私の身分であれば、交渉の邪魔をしてもあなたに影響はないはずです。それに元はといえば、私が早急な決断を出せなかったのが原因。このことは私が解決すべきで。ありがとうございます。将軍様直々に出向いていただけるなんて。僕も他の場所を探しに行ってみます。では、その会合場所を記しておきますね。うまくいくことを祈ってます。Hey guys, selanjutnya lagi guys, masih banyak guys, ceritanya guys. Ini loh, guys, kipas rahasia clan. The fuck? Too far away. Ini kayaknya less nih guys. Terus gue emang cerita ini sebenarnya sejam-sejam ya. Wah lama ya, ini gue kesini. Kelar ya, langsung disuruh. Kesini aja guys. Biar agak dekat terbang ya. Jadi gak usah manjat. Males, capek manjat, sumpah capek. Hup, tapi di bawah sih guys. It's no problem guys, it will go. 3. Baru terbangnya gak tau sih sampe. Es lah, no problem lah. Tapi di atas. Di atas maksud saya juga. Ya, kami satu aja ke castle. In here man. Tapi kan di bawah kan gitu aneh. Ya, di bawah. Shih, bisa. Ini kan di atas. Here we go. Woo, kita langsung turun dengan Good Sangonomia. Jebret. Okay, Sangonomia guys. Apa ini? Masuk ke dungeon ya. Nah, ini kisah terakhir nih guys. Kita akan pakai. Kita pakai si Baal guys. Gak ada Baal lagi sih, anjir. Habis itu ini yang karakter laki brotot. Mas gak? Gue soalnya laki. Rasa seorang membangun sebuah tempat Tidak berkawal ada bencana. Kalau saat tadi Ken Koji bisa-bisa sedang terancam bahaya. Oke. Mulai musik bertarungnya Inazuma guys. Jeng, jeng. Kita pakai, langsung kita pakai Shogun saya guys. The fuck? The fuck? Oke, okay. Halo. Oh, ini C6 nih guys. Kalau di kalau langsung coba ini C6. Tuh ada stress-stressnya coba. Ini C6 ini. Tuh efek-efeknya bagus, makanya gue bilang. Pada stress ya gini, masih ada C6 ya guys. Oke guys, hidai. Anjay. Jiber, oke. Oke guys, kita nyariin.
Ah, let's go, baby. Inabikari, push. Udah bagi gede coy. Wah, pada basan. Shoot. Cukup juga ya, coy. Watching coy, gila. Gede banget cuy. Namanya cuy. The fuck? The fuck? Halo? What's up? Oke, electro charge. Oke, open the door. Chen 6 bagus ya guys sebenarnya. Ntar aja abis ini. Enggak ya, udah gak rapet. Tapi speednya kurang ya, kayak aku gak kayak aku tau nih. Kalau aku tau kan speednya emang kenceng. 600 speed doang. Tapi damage kayak gede banget sih ini. Maksudnya emang roster senjatanya juga sih, combo ini. Let's go. Nah, gue perangin darah gue dulu, guys. Wah, benar cok, combo sama Huta udah best anjir, the fuck. Oke, here we go. Gila mantap cok, combo sama Huta cok, udah chain 6 cok. Ini chain 6 gue bukan ya. Semuanya kok chain 6 juga bagus sih. Gak apa-apa, ini 6000 juga. Sengaja gue, aku tau gue sekarat. Karena kan emang damage aku tau kan di bawah 50% baru. Gila, ada apa kayak... apa, ada wek banget, dah, mati aja semuanya. Fuck. Rp35.000 ya? Kurang cok. Oke. Let's go ke stage selanjutnya guys. Oke. Kita dapat sebas ini dulu guys. Oke. Belum mati kah? Udah lah mati, gila lo. Makan musuh dan terus ramai maju. Oke. Dulu ya guys, gue isi darah dulu ya guys. Sih gak usah, gak terlalu perlu juga sih sebenarnya sih. Gue cuma butuh sangonomia doang, seginiannya doang nih. Kayak ginannya, nah kan gini. Ganti ginian, terus kita ganti ginian, terus kita langsung ganti ginian. Jebret. Nah, bagus. Nah, dia sini. Ah, 15.000, the fuck. Gak keluar crit-nya, co the hell. Gak keluar, co, crit-nya, co. Oke, kita kalah guys. Nggak sih. Oke. Pertama berhasil. Belum, cowok masih banyak. Ini belum boss nih soalnya. Oke, kita kalah guys. Here we go. What is this? Kenapa? Ada yang terjadi? Ada suara apa? Tahu gak? Siapa nih? Oh, Kling Kojo ya. Oke, kepala keren. Kita dengerin guys percakapannya. Shogun-sama ga douste? Ima no jōkyō o watashi ni hanashite kudasai. Takatsuka sake no atotori.
私たちはただ近頃天領奉行で起きたことについて話し合いをしていただけです。将軍様がお気になさる必要はございません。そのためだけにこのような人里離れた場所で浪人とカイラギを見張りに置いていたのですか？それは近頃の混乱のせいで安全面の問題を考慮し。黙りなさい。九条家の子息、説明を。はい。もともと交渉が目的で来たのですが、彼らが欲したのは九条家が罪を認めることを記した書面でした。罪を認める？はい。九条家がメガリレーで犯した諸々の罪や近頃起きた様々な失態など。事実を述べているだけで決して捏造ではありません。確かに捏造ではないでしょう。しかしその中には高塚家の功績がただ記されてありました。高塚家は危機に陥っても混乱することなく必死に形勢を変えようとしたと。しかしそれらは全て身も蓋もないことです。何を言う。貴様急に態度を変えよって。話が違う。事実を述べたまで判断は将軍様が下してくれるでしょう。高塚家は自らの印象を良くしようと操作し九条家に取って代わろうとしているだけに過ぎません。そうでなければどうして先の書面にありもしない功績を強調して書いたのでしょう。そしてこのように軟禁する形で僕に署名を強制させるのでしょう。何を言ってる。誰が貴様なんかを軟禁しているというんだ。これは交渉だ。これじゃさっきと全く話が違うじゃないか。状況は概ね理解しました。この赤蔵のざれ言に耳を傾けないでください。将軍様も知っての通り九条家は以前大きな過ちを犯しました。彼らの話は一言も信じてはなりません。あなたたちの論争に興味はありません。しかし高塚家の跡取り、あなたは天領奉行の地位を得たいと思っている。それは、はい、将軍様のために全てを捧げる。これは天領奉行衆にいる全ての者が永遠に追い求めることです。そうであればわざわざこんなことをする必要はありません。天領奉行を任命するのは私です。決闘で私に勝った者に新たな天領奉行の座を与えましょう。なあ、将軍様と決闘。初代天領奉行は己が手に握った刀を用いて彼の意志を私に証明しました。それがあったからこそ今の九条家まで受け継がれてきたのです。私に新たな名を認めさせようとするならば当然それ相応の試練を受ける必要があります。そんな、まさか剣術の心得がないとでも。それとも年を取って自信をなくしているのですか。私のためと口にしておきながら私の刀と相対するのが怖いと。そうですか。ではあなたたちは、高司でも何でも私に勝てれば新たな天領奉行と認めましょう。私の前に立つ勇気のある者は一人もいないのですか。僕に挑戦させてください、将軍様。九条家の子息、残念ながらあなたが私に勝っても九条家の犯した過ちが帳消しになることはありません。いえ、勝算があるとは思っていません。それに当主があんな過ちを犯してしまったんです。九条家が天領奉行を受け継いでいくのも終わって当然だと僕は思います。メガリレーを執行していた時、僕は父の考え方に疑問を抱いていました。自分のしていることが間違っていることも自覚していたんです。しかしどんなに疑いや反省を繰り返しても、たとえ全てを理解していても行動には移せませんでした。ましてや誰かを救うこともしませんでした。今の九条家の没落は
そんな僕への罰なのでしょう。僕は何もできなかったんじゃなく、何もしなかったんです。少々残酷ですが、あなたの力ではどちらにしても何もできませんでしたよ。はい、僕の力は微々たるものです。父は話を聞いてくれず、兄も僕を手伝えない。一平に叱られることもしばしばありました。ずっとずっとそうだったんです。しかし、少なくとも今は、九条家が最後を迎えようとしている時である今は、僕が九条家の名代なんです。よって父と同じ責務を果たします。将軍様の言った通り、僕の祖先は刀で自身の意志を証明しました。では僕にも、この九条鎌治にも、同じ形で終わらせてください。これが僕に残された何かできる最後の機会なんです。明らかに意味のないことです。しかし、受け入れましょう。かかってきなさい。Hey guys, kita akan melawan komisaris. Oh. Fujou 家の誇りは優に始まり、宙を掲げ、生死を超える。あなたの刀がその重みに耐えられますか？ご指導のほどお願いします。これが永遠の中にある変数ですか。しかし、その誇り、まだその地に残っていたようですね。九条鎌治は結構な勝ちんごうがんごうがいっす。高槻さんの後で勝ちん面倒を見てやってください。Okay. 挑戦する勇気がなくとも、このような雑務はこなせるでしょう。はあ、返す言葉もございません。いや、もう、そうぐね。対局に耐えることはできないでしょう。このことは以前から聞いていました。しかし、この決闘を経て、九条家の処置はしばらく保留することにしました。これから、高塚家は以前と同じように、九条家に助力していってください。 OK です。将軍様の仰せのままに忠誠を誓います。もしあなたたちがまだファディのやり方に従い、誤った情報で私に間違った判断をさせようと考えたら、私は今日と同じように再び出向くでしょう。その時は私の刀に容赦はないことを肝に銘じておきなさい。はっ、感謝いたします、将軍様。もう結構です。その他の調査は奥詰め衆に任せます。あなたたちは私と共に来てください。静かな場所へ行き、話したいことがあります。
Okay, guys, kita misi kayak kelar nih guys, kayaknya ini misi kelar nih. Jadi dia perlu belajar tentang dunia luar Inazuma gimana. Karena keluar kan dia tahu kan situasi Inazuma gimana, dan dikasih tahu doang tuh bonekanya gimana cara untuk mengurusnya. Dan kita keluar nganterin pulang mendingan. Ada misi misinya cuma sejam sih, no problem sih, sejam. Lama kali downloadnya, tolong dong. Oke, okay. Jadi ya guys. Oke, okay. A-nya. Kita ngobrol dengan A dulu guys. Berkelari misi. そうですか。 自分では結構融通が効くようになったと思いますが、将軍であればきっと容赦なく九条鎌を切っていたでしょう。彼はあのようになる覚悟ができていました。あの目を見ればわかります。九条家には栄光から衰退へと、確かに 想像を絶するほど大きな変化が起きました。九条鎌は優秀な後継者ではありませんでしたが、彼はそんな巨大な変化の中、私に変わらないものを見せてくれました。これはあなたたちのおかげでもあります。街の散歩、あなたたちがくれた写真、それらを見たからこそこのことに気づけたのです。 これからの九条家はどうなるんだ？まだ天領奉行を引き続きやれるのか？それはやはり不可能でしょう。あの後継者に光るものがあるとはいえ、犯した過ちを書き消すことはできません。しかしもう少し時間を与えましょう。何せ過ちを犯したのは彼らだけではないのですから。将軍は間違いを犯さない、 犯してはいけないもの。しかし、エイとして彼らにはお詫びの気持ちを伝えたいと思います。これからの日々、考えるべきことがたくさんあるでしょう。しかし少なくとも今は進むべき道を見つけられたような気がします。それはやはり将軍に任せるでしょう。 最も永遠を脅かすのは時間がもたらす魔法ですから。将軍には自己保護の機能があると言いましたよね。それは私が時間とともに変化してしまうことを予測したからなのです。ですが、まとまった考えについてはどんなに困難でもやり遂げようと思います。確かにこの一時は 記念しておく価値のあるものですね。そうだな。天領奉行のことも解決したし、城内の人も健康な将軍の姿が見れた。これで悪い噂とかも自然に消えるはずだ。もし外を回るのが気に入ったのなら、またお前を誘いに来るよ。いいえ、結構です。これは 私の生活の一部ではありませんので、それに私に付き添いが必要みたいに言わないでください。では私は帰る準備をします。静養はまだしばらく続きますが、あまり長くはならないでしょう。あまり重要でないことはあなたたち人間に任せるとします。おう、じゃあまた今度な。いろいろ予想外のこともたくさん起きたけど、 kita sudah kelar guys, kita tinggal kembali lagi ujung apa nah? surat balikin surat itu. Habis itu kelar guys. Wuh, kelar juga dapat emoji 60 ya. Nangis bro, gue pengen jongling sniper. Aduh, jongling. Gue pengen bukain dulu satu questnya. Pasti dungeon-nya mungkin satu.
Bisa sih, sebenernya sejam aja, tapi udah jam segini, susah. Soalnya malam ya, gue record. Gak ribet juga. ならば何時らの物語をしかとわらわに話してもらおうか。実に面白い。堂々たる将軍様が田舎から来た素朴な息子の目で見られなかったのが誠に惜しまれる。いいんじゃ、あやつはそのようなこと気にせぬ。決してな。じゃが何時らの話によれば、あやつは永遠のあり方について少しだけ触れることができたようじゃな。それが一番重要な収穫じゃ。実を言うと、何時らに通行証を渡した時はここまでの進展があるとは思わなかった。おお、もう全てが止まることを強制することはないみたいだぞ。よく言えば神の独りよがりな思い、悪く言えば俗世の七七星でさえより強大な存在を前にしたとき、なすすべのないこともあるということじゃ。自分で考えろ。とにかく話を聞くと、今回の旅は愉快なものであったみたいじゃな。 A のそれほど堅苦しくない一面も見られたはずじゃ。今度またあやつに会いたいときは、わらわに通行証を借りに来るといい。口では言わぬが、実は結構な寂しがり屋なんじゃ。え、でも付き添いはいらないって。あやつは神じゃ。神に付き添いが必要なわけではなく、付き添いが贅沢すぎるんじゃ。じゃが何時はこの世界に属さぬもの。もしかすればそれが最良の選択となるじゃろう。Oke okay guys, quest sudah selesai. Misi A gak ada yang kebuka, ada primogen doang. Oke okay guys, habis ini dulu untuk video kali ini. Seperti kalian lihat, kita sudah ajak A jalan-jalan menuju kota. Biar dia tahu kadang kota itu sekarang pasti akan berubah ya, pasti. Zaman itu pasti akan terus berubah. Seperti sekarang ada permainan Genshin Impact. Dulu mana ada permainan Genshin Impact? Yang ada apa? Apa dulu? Gak tahu, lupa juga. Pengen run banyak petualangan yang lain. Oke, sampai sini dulu guys. See you next part.